at kadiliman ng gabi. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo'y walang pagmamaliw. Hail, Mother, mercy and of love, O Maria. Triumph, all ye cherubim, sing with us, ye seraphim. Heaven and earth resound the hymn, Salve, Salve, Salve Regina. Salve, Salve, Salve Regina. Our life, our sweetness here below, O Maria. Our hope in sorrow and in woe, O Maria. Triumph, all ye cherubim, sing with us, ye seraphim. Heaven and earth resound the hymn, Salve, Salve, Salve Regina. Salve, Salve, Salve Regina. Domini. Sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis dona et in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. ning Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Talakad tamu pu. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, the heavenly gift of God Most High, the fount of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Siklaud tamu pu. Makalukluk ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Magbalik ya, iban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mie katawan ampon king bie alang angga. Amen. Ibpa Ibpa mi, atiu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kaya panuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Bapu Maria. Nanan ngeni at pu king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya, ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. At idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibino, sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. Ing katlung misteryu, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Itiuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibino, sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryu, ing pangayuli na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. At iuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino, pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ing kalimang misteryu, ing pangakorona banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino, sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan, panalangin mu kami. Bapu Reyna, Indu mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi king pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisawanan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria, Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, a Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu para king mumuna nang nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Mablasang ining kabiayan na mibusal kening sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya, aku pung magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maldamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing Espiritu at malalam ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ing lugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang-kaba king keka pamakitulala, king uli nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapakbit kilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatatu kung matibe king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king malagrasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na kung magkumpesar ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalilimu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni ayawad kung patawaran mu, uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Ya nasa. O kalinis-linisan, panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan a ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis, o maligayang Birhen a mipnu king grasya, ing Dinu ing kakung Dios, at Reyna da ring angheles at santos, king mipnung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na kaku king masampat ning alimbawa ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka, uli niti panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena, ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid ping bina ing payampun kung dumurip keka, ampat ikang Indu ming pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na niti e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a yagkas ku keka. O Maria, patanggal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa, panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampo ning alang atnang sibul ning e gana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging Indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman Indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku ding mata mu mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan, ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla, arapan ning Ginu pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku ing ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku. Ba keng asuyuan ning Dios king mitmung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karin banua. Ya nasa. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pameramdam king atin katau mu man karing e pabilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king malmung pamanampun a sikwil mung e mu sa lingapan, aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangasngas ku king rin lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pu nayuman at damutan mu sa pung apianan. Ya nasa, tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios, a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu ing Santo Papa Francisco, a inalal mung pastul ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king mirasya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding ovejas a peniwala mu keya. Ya nasa. Ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mong ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu pu sa ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa, para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal a pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Manatili tamu pung makasiklod. Tantum ergo sacramentum veneremus. banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depot mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua at kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Nang Kristo. Ngeni pu gampanan taya ing pamamendisyon karing stained glass ding ebanghelista at arkangheles. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kasaupan tamu atyu ya king lagyu na ning Ginu. A mengawa king banua't yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing pisamban a ninu kami mititipun, anting kekaming balayan, mipalamutyan yang imahen da ring banal at anghel, e ban samban, nune ikami tatangal kareti, ayapusan mi ing karelang bie, kabanalan, ing pamanuki da king bugtung mung Anak, at pamanupad da king kekang banal a kaburian. Bendisyunan mu la sana reting stained glasses ding ebanghelista at arkangheles, at keka lang pabanalan, ban ikaming talasalpantaya a tangal kareti, aluguran mi ya at daptan king pamibie-bie ding aral ning mayap a balita. Antimurin, ibie at idaun keka ing masampat a kapanyamban, kalupa da ring pamanyamban da ring anghel karin king banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu na ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamanugud at mayupaya Ibpa, at espasyu, lingkud mu ing ikabalalan na. Panalangin ing sanda ing patio. Nukarin a sasalubung kekami, mimumunta kami king pisamban, manalangin at simba. Nukarin a nung keni titipun, painawa at pakisalamuha karing kaparang. Nukarin a nung atin maragul a okasyun keni, keni kami mititipun anting balayan mu, ban magmasusi at manalangin. Keni king aldo makatipun kami. Patun mi ing kekang bendisyunan mi sana iting patio. Ban king espasyung iti akat ali na lang king sabla. Piliatan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Okay na po, standby lang po. king panatilian taya pu ing physical distancing. Nung malyari pu, agyang pu mikilala tamu pu, mikawa-kawayan tamu pa pu. Ulitan mi pu, panatilian taya pu ing physical distancing at iwasan tamu pa pu ing makipagkwentuhan karing kasiping o kabundutan o kaharapan. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios Ibpa mi, aduan mi na sana bendisyunan mu iting altar a kekang mira, king samantayan, king kekang mira. Mananu na sana iting altar mi naman, maging amin ya kekami, para bang kanita, sumulung kami king kayapan at king kapamanan, king saup ning sala at grasya ning kekang Dios. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Kop, Kop, pasensya. Ini pu ing makasulat keng marker. The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Vicariate of the Holy Spirit, Our Lady of Grace Parish, Mabalacat City, Pampanga. Ad perpetuam regnum in nomine Domini, in the pontificate of His Holiness Pope Francis, Jorge Mario Bergoglio, and the Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Fourth Metropolitan Archbishop of San Fernando, Pampanga, Reverend Monsignor Jose Establish an environment suitable for spiritual and communal experience. Blessed on the 24th of January 2021, in the year of our Lord and the quinquagennial anniversary of the arrival of Christianity in the Philippines. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Monsignor Jose Yulacab, Parish Priest. Signed, Reverend Ervin Ray Garcia, Parochial Vicar. Signed, Doctor Ricardo R. Nalo Jr., Parish Pastoral Council Coordinator. How lovely is your dwelling place, O Lord Almighty. Psalm 84. Palakpakan tayo po. Ing Ginu manatili ya kekayu. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Nelson and Casey Zingalawa, Angela Zingalawa, Aldred Sagad, Ofelia Sagad, Nora Sagad, Charito Sagad Guevara and family, Mildred Sagad and family, Corazon Sibal and family, Grace Palo Trinidad, Mr. and Mrs. Mark and Hedralyn David and family, Dr. Jeffrey de la Cruz, Mrs. Evelyn Candelaria and family, Mr. and Mrs. Conrado Sarmiento and family, Minda Yee and family, Mr. and Mrs. Robert Abubo, Bogs and G. Pecson and family, Teresita Bundalian, Manalili family, Jean and Leth Gregorio, Sophie Hipolito, birthday, Rolio Camp and family, Aurelio family, Paras family, Susamia Bacani, Eddie and Tomasa Macapinlac, Magat Dungca family, Noemi Pasha and family, Tess Calumpit, Ron Angeles, Flora Sebastian, Angelito Mamangun, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family. Rinaldi and Jesus Amalyari and family, Councilor Nino and Riza de los Reyes, wedding anniversary, Ison family, Athena, Genesis Bartolo, Rolando Asaitona and family, Maria Cecilia Evangelista, Brent Luigi de Leon, birthday, Rina Muzada, birthday, Benita Angeles, Tam and Dada Beltran and family, Alan and Grace Punsalan and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio and Linda Lyson, John Rem Lyson and family, Luis Antonio Lyson and family, Catherine Elaine and Rafael Lyson, Joris Canino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Mel Ignacio and family, Roel and Tess Carangian and family, Mercy Pangalinan and family, Jericho and Verna Tienza and family, Bok and Evelyn Tiglao and family, Ben Macam and family, Alma Malyari and family, Boy and Lisa Malyari and family, Marcelina Musni, para king kayang birthday, Rob Lira and Bella Wilson, Joe Carelli and Elvira Diaz, Rico and Glo Gomez, Rainmel Ignacio, Mr. and Mrs. Arthur Denier Diaz and family, Mr. and Mrs. Wilmon Floraldi and family, Mr. and Mrs. Rodel Luna and family, Nelson Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Benji and Auchu, Mother Butler, Mr. and Mrs. Marcialito Cunanan, Mario and Alice Venson, wedding anniversary, Mr. and Mrs. Loretta Rivera and family, Melody Glenn Sembrano, Rhea Garcia, birthday, Eduardo Soto, Bea Isabel Samson, birthday, Ethel Di Marucut and family, Christy Francia, Legion of Mary, Our Lady of Mercy, Mr. and Mrs. Ronnie Galang and family, Blinks Milk Tea Shop, Abigail Arches, Alfaro family, Dizon Consenco family, Estrella Morales, Oliverian Gatbonton family, Syncom Asia Pacific Incorporated, Engracia Uranas, Andrew Uranas, Incy Uranas, Eliana Uranas, Honorable Board Member Cherry Manalo, Mrs. Narisa Salunga and family, Mr. and Mrs. Agapito Rosalina Batul, Mrs. Carmelita Manaloto, Miss Aurelia Dizon, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Aris and Lita Katsupanan and family, Luwat family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Mr. and Mrs. Rosel and Lilian Dizon and family, BEC of OLGP, Simonette Capid and family, Engineer and Mrs. Alfredo Espere Jr. and family. Mrs. Esmirna Ong, Agnes Capid Santiago and family, Adela Dizon, Manilyn Ernie, Danny Delaney, Oliver Odette Chancoco and family, Grace de Guzman, Christine Canlas, Priscilla Chua and family, Renato Mariz Pangilinan and family, Dennis and Maricel Lumpay, Mariette Simbol and family, Romel Wina Sambo and family, Adrian Meldrich Jose, Lilibeth Atencion Sanguyo, Bel Concepcion and family, Joel Mary Ann Ubaldo and family, Jose Rosario Gonzalez, Mariette Day and family, Jeanette and Doctora Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Erwin De Leon and family, Edwin Aurelio, Gino Manaloto, Angelina Espiritu, Vener Sikat and family, Angelita Giao Macapagal and family, Roberto Shoni Ramirez and family, Tracy Victoria, George and Jamila Castro and family, Ida Cruz and family, Ian and Beck Madlambayan, Mrs. Norma Malig Madlambayan, Mr. and Mrs. Alan and Lenny Madlambayan and family, Naira Madlambayan, Mr. and Mrs. Malu and Elerk Madlambayan. Nilo Madlambayan and family, Evelyn Nones Dizon and family, Roberto and Adela Timbang, Alan and Alice Magat and family, Floro and Trinidad Dizon and family, De La Cruz family, Blue and Kuray Pasamonte, Benin Lizzie Arenillo and family, Josefina Cunanan, Meng Magat and family, Romeo and Josephine Timbang, Efren and Arlene Timbang, Antoniette Timbang Policarpio, Annalyn de Guzman and family, Joe Michael Enterprise, Joseph and Beng Pasamonte, Lourdes Gomez and family, Nova Yumul and family, Marvin Pangan and family, Mr. and Mrs. Joey Scott and family, Mr. and Mrs. Alex Soliza, Serafina Mungcal and family, Purita Alfonso and family, Carmelita Medina and family, Norma Baluyot, Riley Macapagal, Rolando and Lolita Dizon, Tuazon, David, Lolita Manugid, family of the late Ana and Amauro Tiglao Sr., Mirna Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Mr. and Mrs. Brian Samson and family, Lingad family, Emil and Elsie Bonifacio, wedding anniversary, Grace Ocampo and family, Pacheco and Muñoz family. Tamoria family, Guanlao family, Karinan family, Saint Martin de Porres Missionaries, Wilfredo Andres Sr. and family, Agi Lacson and family, Joseph and Marie Gatchalian, JB Basilio, Philip and Gigi Repato and family, Candida Briones and family, Tiglao family, Liza Prasel, Nora and Rafael Punsalan, Emmy and Nadine Andrea Calara, Joseph Gomez and family, Mr. and Mrs. Aris Tuazon, Mr. and Mrs. Jun Pragama, Jose Castro and family, Ronald and Flor Garcia and family, Justin J. Garcia, Viel Ayana, Miranda, Avila and Miranda family, Jennifer David and family, Elizabeth Quizon, Rosa Lilian family, Mrs. Marilyn Figueroa and family, Salunga and Morales family, Fernando and Jenny de la Cruz and family, Nancy David, Mary Magday, Maning and Nida Cruz and family, Hercila Reyes, Alex and Mila Ramirez, Jasmine and Jason Madlambayan, Ray and Annette Reyno and family, Jarius and Agnes Chancoco and family, Arman and Nini Adriano and family, Roger and Linda Garangan Paton, Fernando and Ziza Chariot Lagman family. Full of Grace Dormtel. Para pu king special intentions, dari Andre Marco Abrilio Elmer Dungca for complete healing, Doctors Joshua Elmer Dungca and Katrina Dungca and family, John Irvin and Lovely Garcia Dungca, Maria Cecilia Cortado, Alex and Elmer Bulan, Patrick Figueroa, Aaron Athena Magbalot, Remedios Lopez Romero, quick recovery, Peter Flores and family, Teresita Bundalian, Net Vergara Martinez and family, Arnel Medina, Oscar and Marites Saison and family, Maria Teresa Panganiban, Arnulfo and Susan Bongato and family, Tuazon Due family, Due Laguna family, Ray Ann Junio, Anthony Gomez, Fo Malonzo, speedy recovery, UC family, Teresita Inocencio, speedy recovery, Kagawad Bonnie and Marley de los Reyes, safe travel, Elenita Punsalan, Ami Julian, Maura Perez, speedy recovery, Pia Lamanzares, speedy recovery, Arlene Sia, Abigail Perez, Pablito Dungca, speedy recovery, Josefina Calalang, speedy recovery, Angelito Cabrera, Genoveva Cabrera and family, Emilia Baby Hulao, Zenaida Santos, Lindon Corina, Veran Muñoz and family, Linial Catap, Ethan, Zane Rodriguez Briones, Kylie Behar, Lance Ponsaran, Elena Suño Behar, Christian Magura, Rosilio Rap Kayanan, Mervin Dizon, Mulbert Dominguez, Harilia de la Cruz, Ryan Ignacio, Mel Ignacio and family, Bernosa Mercado, Carmelita Torres, Philip Cedric Lorena, Oji Lacson and family, Delfia Ignacio Griffin, Ronquillo family, Tiglao family, Tikel Dizon family, Dizon, Tikel Tiglao Dizon, Lucas Sebastian Dizon, Esther Galang, Boji Manalastas and family, Liza Deyang Manalastas, Myla Galang, Jean Tyke Galang, Matthew Ayrton Rivera, Gloria Galang, Romy and Edna Yumul, Florence Niño del Rosario, Abel Muñoz, speedy recovery, Joyce and Mia Ingrid Osmilio, Elmer and Let Villarosa and family, Ong Mejia family, Nico, EJ, Laura Mejia, Clarice Azevedo, Regino Concepcion Sr., Abel Muñoz, speedy recovery. Para pu karing kaladua da ri Celestino, Maria, Vicente, Teodoro and Herminia, Jaime and Caridad, Ernesto, Arsenia, Gregoria, Peter, Stanislao, Sotero, Antonio, Nicanor Jr., Espela, Francisco and Venancia, Gil, Alan Michael, Francisco Jr., Remigio, Fidela, Lourdes, Mario, Agustin Sr., Albert and Norma, Emilia, Bartolome, Maximo, Priscila, Domingo, Jesus, Norma, Maximo Sr., Emeteria, Lazaro, Elena, Ernesto, Nazario, Buena, Gloria, Ponciano, Belen, Manuel Sr., Nelia, Alex, Alan, Sebastian, Reynaldo, Crescencio, Francisco, Angelina, Roland, Bernardo, Isabel, Marcelino, Juan, Dominga, Elpidia, John Raymond, Lucero Jr., John Nicole, Gregorio Jr., Nesitas, Mariano, Africa, Benjamin, Anselmo, Angela, Leandro, Feliza, Rotilio, Juan, Laureana, Maria Paz, Arsenio, Francisco, Corazon, Primo Sr., Rodolfo, Ligen, Benjamin, Francisco, Catalina, Aniceto, Gregoria, Robert, Marlon, Edward, Carla, Virgilio Sr., Ernesto, Lucia, Dominador, Gary, Jose Rizal, Macario, Emerenciana, Violeta, Lourdes, Noel, Seferino, Carnita, Teodora, Corazon, Bienvenida, Bernardino, Engracio, Francisco, Jerry, Apolinaria, Zenaida, Francisco, Roberta, Nardo, Benigno, Paula, Gerardo, Luz, Juanita, Jimmy, Ador, Tomas, Francisca, Guillermo, Ariel, Abelardo, Victoriano, Joseph, Carlito, Melanio, Marvin, Celestino, Velarde, Ludivina, Rogelio, Altagracia, Angelo, Rosa, Carlito, Tomas, Carmen, Reynaldo, Roel, Dennis, Narciso, Reynaldo, Marita, Paulina, Marilu, Arsenia, Ruben, Victoria, Estanislao, Zacarias, Hermenegildo, Dario, Alejandro, Lydia, Laura, Rosita, Antonio, Benigno, Clemente, Etela, Diosdado, Apolinario, Fortunato, Isidro, Emer, Ernesto, Ana Corita, Jose, Amancia, Florencio Jr., Jose Maria, Rosalina, Concepcion, Perfecto, Segunda, Fernando, Silvestre, Victoria, Mary, Lorenzo, Felicidad, Agapito, Ana, Amauro, Magdalena, Violeta, Rodrigo Sr., Boise, Perpetua, Ireneo Sr., Minda, Joana, Sheila, Roberto, Basilia, Noel, Eduardo, Nora, Andang, Venancio Sr., Edwin, Dennis, Violeta, Belen, Catalina, Beatriz, Celso, Delia, Reggie, Benedicto, Maria, Jose, Amelia, Lydia, Apolinario, Perfecta, Brian, Abelardo, Dolores, Jose, Pilar, Remedios, Romeo, Remigio, Eleuterio, Benigna, Ruperto, Eduardo, Rafael, Zapanta, Bienvenido, Estelita, Gelicio, Virginia, Angel, Ricarte, Hipolito, Lydia, Eli, Luis, Milagros, Guillermo, Mario, Pilar, Estrella, Claudio, Terry, Franco, Isaias, Priscila, Pablo, Emma, Aurora, Milo, Alexander, Pablo, Rosario, Victor, Diosdado, at ding maldang kaladua king purgatorio. Den naman pung kekatamung sponsor, sila ring makatuki: Resing Tinio, Rose Melinda Navarro, Alice Navarro, Jason Ryan De Leon, Lani De Los Santos, Maribel Esguerra and Levi Esguerra, Digna Laksamana, Lai Escalona, Petronila Quizon, John Paul Dalva, Daliva, Nards de la Cruz, Jeng and Din Bondoc, Councilor Niño de los Reyes, Amelia Zingalawa, Dr. Florencio Dizon, Angelita Romero, Rene Romero, Dr. Trinidad Dizon, Iluminada Pasamonte, Attorney Robert John Donesa, Ofelia Lagman, Faye David, Victor Tiglao, Benny Oczon, Abraham Valenton, Rina Muzada, Verna Maristela, Mary Ann Ubaldo, Jill Abigail Merchandise, Mr. and Mrs. Rene Garcia and family, Victoria Giskin and family, Elvira Machuca and family, Alicia Carrion, Tiglao Medical Center Foundation Incorporated. At ding kekatamu pung Fiesta Committees for Fiestang Balen 2021, Attorney Gerald Aquino, Sister Erlinda Tiglao, Sister Nelia Magat, Brother Rosendo Lim Jr., Sister Judidas Gutierrez, Brother Joshua Ken Policarpio, Brother Daryl Kyuk, Brother Alvin Macalino, Brother Jun Castro, Brother Alfredo de la Cruz, Sister Zenaida Ocampo Chu, Sister Lolita Tanglao Manugid, Sister Lolita Tua, Sister Susamia Bacani, Sister Juliana Lagman, Sister Luzviminda Dungca, Sister Mylene Gilas, Brother Raymond John Vergara, Sister Flora Gacuma, Sister Maria Teresita Lim, Sister Loida Adan Ramos, Brother Rick Punsalan, Sister May Garcia, Brother J.R. Kyuk, and Sister Claudio Manalo. Malugud mi pung pabalu, announce mi mu pu na ita pung safety protocol tamu. Sulud tala pu ring face mask ampong face shield. Dakal pung salamat. Deta pung atsu keng kilwal ampong keng kilub. Den pung usher tamu pu kanyan, maglibut la, they see to it pu na makasulud la pu ring face mask ampong face shield. Pauli na pu ning medyu merakal tamu pu. Safety measures mu pu. Dakal pung salamat. iti pagmasusyan taya, ing katlung Domingo ning karaniwan a panaun, at anti mu rin pu ing mumuna nang aldo ning Misa Novenario parangal king Indu ning Divina Gracia. Panamdaman taya pu ing presensya ning Apung Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayu makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka anti mu rin. Kaluguran kapatad, mitipun tamu pauli na ning inaus na katamu ning Apung Ginu. At metung ya kapagnasan ning Apung Ginu, ing sumulung ing kayang kayapan at kabanalan king kekatamung pamibie-bie. O ining panagkat na kekatamu king Ebanghelyo, king umpisa na niting kekatamung nobena bilang pamagsadya king kapiesta na ning Indu na ning Apung Ginu, Indu ning Divina Gracia, aduan tamu na sana itamu naman mipagkalaman tamung makabuklat at mapamintung pusu king kayang amanu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli na nita, panigapu ku kang San Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. I Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ginu ming Jesucristo, bugtung a Anak, Ginung Dios, Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk kanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Glory to God, glory to God, Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Dios, himala sa Dios, ligaya king Dios king kakatas-katasan. Glory to God, glory to God, Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Dios, himala sa Dios, ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing lugud a yaluk mu parating mimigit king maragul nang diling panenayan ning makatau ming kapagnasan, uling maigit kang maula kesa king makataung pusu. Pamahalan me ing balang pamisip, ing balang malasakit mi king bie, ban ding kekaming kakulangan at kainan, e ra apampanan ing panlalawe mi king kekang ligaya, o idayu ra kami king kapayapan a pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas. Ngana keya, munta ka Ninive, ing mayupayan a siudad, at ipasiag mu karing tau karin ing mensaheng binie ku keka. Inya, memintu ya king Ginu i Jonas at minta ya Ninive. Ing siudad a king dagul na mangailangan atlung aldo paralakaran uli na ning lepara na. Melaus neng miglakad kilub ning siudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, menaral ya karing anti kareting amanu. Kilub ning 40 aldo, malasak ya ing Ninive. Meniwala la ring memalen na ning Ninive king mensahe ning Dios. Inya pikayari ra ing magayunu ya ing balang metung magmula king pekamaragul angga king pekamalating dili. Misulud lang imalan a megawa king langgotsi, ban ipakit da ing sisisi la king depat dang pamikasala. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likuan da na ing dapat dang marawak. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusan na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang tuntunan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a ketapang minuna keka nang pisiag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan a lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring magpakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian. Ditak na ing oras a makatagan at manibat ngeni, sukat lang mabibie antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis, antimong e manangis. Detang matula, antimong e matula. Detang manyaling, antimong e ra bandi ing seli ra. Detang negosyante, antimong alang pansin king negosyu ra. Uling iting yatu, king kabilyan na ngeni, e ne magluat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit na ing pamag-ari ning Dios. Maniwala kayu king mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nang merakapuan, i Jesus minta ya Galilea. Penaral na karin ing mayap a balitang ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at ing pamag-ari na ning Dios malapit na. Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balita a daralan ku. Kabang maglakad ya i Jesus king pasiga na ning dayat malat ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a Simon at Andres. Yayatsa da la ring king danum ing karelang lambat. Deting adua, magliligo la. Nganang Jesus karela, "Tuki kayu kanaku, at aku gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likuan do ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung ya pang bagya king pamaglakad na, at king ebi nang makarayu, ikit na la ring mikapatad a Santiago at Juan, ding anak nang Zebedeo. Atilu king karelang bangka, sasadya da la ring karelang lambat. Ila man, inagkat na lang Jesus, kanita mu rin, likuan de king bangka i tata ra, kayabe re ding makiupa, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manatili kayu pung makatalakad. Lukluk tamu pu at makiramdam king homilya. Nung pekapakiramdaman taya pu ing ebanghelyo ngeni, akit tamu makayakma ya naman keni king kekatang panaun. Balamu keni king kekatang panaun, bad news, ne pu. Uli ning misusundu pa ining pamikalat na niting sakit. At damdaman tamu na atin na naman bayu at mas grabe ya pa ngara. So, ining kekatamung sitwasyun, ne, balamu sitwasyun na bad news. Keni king ebanghelyo kekatamung dimdam, ing mumunang sentence ning ebanghelyo, sasabian na kekatamu, merakap ya at midala ya keng sukulan i Juan. I don't think that is good news. That is bad news, lalung-lalu na pu para karing kayang disipulo. Dakal la ring mamanga, hangan de i Juan. Bala ra yapin na talaga ing talapangabus. Dakal la ring mamagasa. At kaybat na nita, nang milyari, pepasukul de. At anyang mesukul ne, nang milyari, kanita ne malunto i Jesus. Nang sinabi nang Jesus, mayari ta na naman balak kanyan, ngana. Sinabi na bad news ini, ngana? No. In the context of a bad news, linto i Jesus bringing the good news. The good news. Na ining akakit na ining milyari kang Juan, well, the reign of God is at hand. Mag-ari ya ing Dios. Sakit na pu ata nita, ne. Lalung-lalu na ngening panaun a iti, ne? Sabian tamu, mag-ari ing Dios, balamu magtas la irap kekaring tau, o talawan da. But, That is our life. O yan ing kekatang kayausan. Nung talatuk tamu kang Jesus, nanu ya man ing kontekstu, even in the context of a bad news, king panlalawe ra ring dakal, nanu ing kekatamung iproklama, nanu ing kekatang ipasyag, the good news that God reigns. Ing Apung Ginu, maghari ya. At ang sinabi nang Jesus, ing pamagari na ning Dios, ngana, atyu na keni, it's at hand. At kaybat, sumisi na kayu at maniwala king mayap a balita. Sumisi. Patse pu sabian tamung sisisi. Sabian tamung ding makasalanan sumisi la. E tamu pu kayabe kanita nung ala tang gewang kasalanan? Metung ya pung panibayu sigurung panlalawe ini kekatamu. Nung ing kekayung anak, linub ya, mag-aral ya, grade 1. Ne? Nanu ing asahan mu after 1 year? Nanu ing asahan mu? Grade 1 ya pa murin? Grade 1 ya pa murin? No. Mag-grade 2. Santing ma-accelerate ya pa, e, makanyan? Sumulung. Nung mag-business ka, at last year, ne? Ala mung pandemya, normal ing sitwasyun. Last year, menakitan kang 5 millions. Nanu ing expect mu ngening year ini? 5 millions mu rin? Nanu ing expect mu? More than 5 millions. E makanyan? Kailangan magtubu ka. Nung the same, 5 millions, 5 millions, at matula na karin angga na ku keni, nga mu. Is that okay? Para kanaku, pamagkulang mu naman, e tamu naman tutud king kekatamung pamibibie, antimong kawangis na ning Apung Ginu, potang ing kekatang kayapan me-bonsai na, e na daragul. E naman itang marok kang marok, o ning ing kayapan mu, okay na ku keni, nga mu. Angga na kakarin. Makatakut ne ing kaya itang kayapan angga na kakarin. Uling bandang tauli, e ne lulto ing Apung Ginu. Mag-focus sana mu neng kaya keng sarili. Karing ebanghelyo, metung akit tamu pane lalaban kang Jesus, ila pin deng Pariseo, deng eskriba, deng saserdote. E naman uling tantung marok la, no, atin la namang kayapan. Nya pin, dinikil la ing sarili ra keng pamagserbisyu. Mu pin, meging bonsai ing karelang kayapan. Anyang datang ing Apung Ginu, managkat ya, bang kanita sumulung pa ing karelang kayapan nang milyari. Anti na mu sasabian Jesus, "Okay, grow up." E? Pasulungan pa lalu, papamungan pa lalu ing kayapan nang milyari, kelabanan de. Pero karetang pekisabian nang Jesus, karetang mekaramdam kaya, halimbawa mu i Zaqueo, nang milyari, ikit na itang kayang gagawan, day in, day out, manakitan ya. Pero, anyang a-encounter ne i Jesus, there is a goodness that is something better than his present life. Nya pin pu siguru, atin tamung amanung good, better, best. E da katamu kalupa reng produktu ngeni, lalung-lalu na pu kareng stateside, kareng candies. Akit me, yang kaya da ne gagamitan ing amanung expired. Nanu ing gagamitan dang amanu? BB, ngana. Best before. So, potang linampas na itang date, expired ne, palagay ku ali ya, better ne mu. Pababa ya. Then after some more months, good ne mu. Kekatamu, e makanyan. It should be good, better, best. Bakit? Uling lelangan na kata ning Apung Ginung kawangis na. E ta malyaring makiwangis keng Apung Ginu nung okay ta na mu ketang minimum. Nung okay ta na mu ketang ditak. Nung okay ta na mu ketang ala na kung manggagawan marok. No. Keng ebanghelyo kekatang dimdam, anya sinabi nang Jesus, menaral ya, ing pamagari na ning Dios atyu ne keni, atyu ne busal tamu. Sumisi kayu at salpantaya king mayap a balita. Nanu ing tutuki nang gewa? Inaus na la ring aduang paris a mikapatad. Bakit kaya o inaus na la reni? Uling makasalanan la? Uling marok la ri Pedro ampo i Andres? Marok la i Santiago ampo i Juan? No. Masala ing pake nang Jesus. Lalawen na la, manasan la, that's their trade. O yan ing karelang aldo-aldo pamibie-bie, which is good. Pero sabi na, tuki ko kanaku, gawan da ko pang mayap lalu. You are fishermen, but I will make you fishers of men. King aldo iti, umpisan taya ining kekatang novena keng Birhen Maria. Kapiestan na ning Indu ning Divina Gracia. At nanu papakit na naman kekatamu ing bie na ning Birhen? Asanting da na bie, simpli la mu, keng lang malating lugar, baryu, alus e mang kilala ining karelang lugar, at atin na lang planu, ilang adua ning kayang darling, ne pu. Migkaya pa ing Santo Papa ngeni, atin tamung Year of Saint Joseph. So, atin lang planu, simpli mu. Miasawa la, at mikafamilya, simpli. Dapot de, liban na la ning Apung Ginu. No. E ka mu manatiling makanyan. Buri na ning Apung Ginu, sunlag ka lalu king kayang sala at king kayang grasya. O yan ing kekatang Apung Ginu. O yan ing kekatang Dios. Ing kaburian na ning Dios, akit ne ing sarili na kekatamu. Susulung king kayapan, susulung king kabanalan. And that is the good news. Uling potang susulung ing kayapan, nanu man ing sitwasyun, masasambut o misasapawan ing nanu man dalumdum at karokan. Dapot, potang ing kayapan atyu ya ke, mapadta na ketang ditak a kayapan, e ta na kukutang nung susulung banwa-banwa ing kayapan, then, balamu e tamu atatutud kanita. Balamu atin kulang. Apin pu ing buri na sabian ing kasalanan yan. Sala, kukulang. Nya pu ta sisisi tamu, nanu pu ing sasabian tamu? Aliwa mu itang depatan tang mayap, ay marok. Pati itang kayapan na sana depatan tamu, that is also sin. That is sin of omission. So, nanu ing panagkat na ning Apung Ginu? Mayap yang balita. Maralas kasi neng kaisipan tamu, magbalik lub king Dios. Lalawan tamu mu itang kekatamung gewang marok. O ita namang kayapan. Balamu meging bonsai. Nung sasaup ka, alimbawa, sasaup ka, bawa, keng pisamban, mamaldug ka, misan e kang mamaldug 50 pesos, uling magobra ka kanita, megumpisa ka pa mu. Kaybat, mitas na ka sweldu, nang gawan mu, 50 pesos pa mu rin. Balamu, megutut ing kayapan. Ing bage, ing kayapan a bonsai, masanting yang i-display. Oneng e ya mamunga. Agpang ketang bunga na asahan na ning Apung Ginu. At tatandanan ye pu siguru itang parable of talents. Ne? So, atin metung mabandi na mamako, maglayag, at inaus na la reng kayang katiwala. Ing metung dininan neng 10 talento. Ing metung 5 talento. Itang tauli, metung. Nang gewa na nitang mumuna? Peparakalan ne. Dinobli ya. Migtubu ya. At itang kadwa, migtubu ya naman. O ing katlu. Nang gewa na ning katlu? Sigal ne, pig-drugs ne, peninum ne, ali ne, it's there. Oneng, e ya sinulung. E ya sinulung. Nya sa, hamun ya ampong mayap a balita ing yampang na ngeni kekatamu ning Apung Ginu. Wa, mayap tamu. Pero e ka dapat maging mapad keng kayapan mung yan. Dapat pang sumulung. Uling makanyan yang manigobra ing Apung Ginu. Potang ing Apung Ginu magari ya keng bie tamu, susulung ing kayapan. Susulung ing kekatamung kabanalan. E ta na maging mapad ketang okay ne yan. Wari pu neng kayu, itamung Pilipinu ne, okay ne yan. Aku pu neng kayu potang palawe ita saken. Ay, okay ya pa yan. Neng kayu pu potang sabian dang makanyan, manintu na kung aliwang kayu, aliwang lalawe saken. Okay ne yan, oneng ing bie mu naman. Okay. Malyari ne yan. Pero king Apung Ginu, ing kakatulan na potang lawan na ka, susulung ing pamakiwangis mu kaya. And that is the good news. King aldo iti, kekatamu mu naman pung pagselebran ing National Bible Sunday o Bible Week. At ing Santa Iglesia, this is already the second year. Gewa ne naman ing third Sunday, ordinary time, ya pin ing selebrasyun king Word of God Sunday. Nung atin pamagbayu kekatamu, nung atin panyulung kekatamu, magumpisa ya king amanu na ning Apung Ginu. Jesus, dening inaus na, dening kayang alagad, iyanad na la, yubug na la king kayang amanu. At ining kayang amanu ngeni ya mag-transform king karelang bie. Ining amanu na ning Apung Ginu, ya naman ing mag-transform king bie na ning Birhen. At ining amanu ngeni, ya naman mag-transform kekatamu. At ining amanu ngeni, patse yang mimiral king bie tamu, ilako na katamu ketang pamisip na angga ta na mu karin. Mapad na ka ketang ditak a kayapan. I San Pablo, keni king kekatamung dimdam, a kaduang pamamasa, sinabi na, ikayung talasawa, ngana, mibie-bie kayu antimong e talasawa. Nanung buri nang sabian nita, magbabayung tau ka? Mag-beer house? No. Atin yang pupuntu keni i San Pablo. Ikayung talasawa, mibie-bie kayu antimong e talasawa. Ikayung masaya ngeni, antimong e ko masaya. Ikayung malungkut ngeni, antimong e kayu malungkut. At ikayung manyali nanu man, ituring yung balamu ala kong pibandian. Bakit? Do not attach yourselves on your life here on earth. Yang buri na sabian nita. Why? Uling katataul sabian na, ing yatung iti will pass away. And what will not pass away? Akit tamu king Matthew 7:23 following. Sabian nang Jesus, "This world will pass away, but my words will not pass away." At yan yang kekatang pitatalnanan. Nya siguru metung a masanting a malyari tang gawan, nya pin ini. Aldo-aldo, mamasa tamu pu. Andyang metung mu kapitnang chapter ning balang libru ning Biblia. At mantun tamu ngan andyang metung yang sentence karin, yang kekatang biayan aldo-aldo, balang babasan taya. And I believe, e mu balu ing kayapan kabud na mu susulung. Ing kayapan na ning Apung Ginu, Kabud nasaslag king bie tamu. That is the mystery of the transforming power of the Word of God. At yan yang lalakwan nang mayap a balita mu naman kekatamu, ing kekatang patron, i Indu ning Divina Gracia. Aduan ta king Apung Ginu ing kayang sala at grasya. Kanita, king pamanukit tamu king alimbawa na ning Birhen, sumulung tamu king kayapan. At potang mangumpisal tamu, akit tamung ikumpisal, aliwa mu itang marok a kekatang gewa, nune pati na mu naman itang e ta pamamansin king aus na ning Apung Ginu, ban sumulung ing kayapan a atyu na kekatamu. Pangadi yu kami pu, Obispo, pong pari, keni king kekatang arkidiosesis. Para bang kanita, king pamaglakbe ming kayabe yu, lalung-lalu na kaniting busal na niting kekatamung masipit a kabilian. Kalupa nang Jesus, asabi tamu, there is good news. Bakit? Uling susulung ing kayapan king balang metung kekatamu. Paganaka ya pu sana kekatamu itang patio na binles ta nandin. Alang ba ya makatiwangwang ing arap. Pero, maniwala tamu e naman manatiling makanyan. Dating aldo, ating pamagbayu. Dating aldo, ating mamungang mayap karing aliwa, misaup-saupan, nya ita ing linto. Sana paganaka ya kekatamu ita, anu makananung kaburian tamu, na mibayu ya ing arap na ning pisamban. Makanyan mu naman sana, ing magbayu, at lalung lumalam, at mamunga ing kekatamung kayapan. Siguru potang malyari ita, ala nang mipapagkumpara. Uling apagnasan tamu, saupan tayang dagul king kayapan, saupan tayang mamunga ing kayapan na ning bayang metung. At kanita taya maging kalupa ing Apung Ginu. Ikakatula na, potang ing kayang kayapan susulung at mamunga king bie tamu. Ini sana yang pagkalub na kekatamu. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. O Dios, Ibpa mi, birian mung mikatawan yang tau ing bugtung mung Anak, Jesucristong Ginu mi, a panibatan ning sala at grasya, kamilatan ning Nuan a Birhen Maria. Ngeni king saup na, lalapit kami keka, ban pakiramdaman mu ing aklis mi keka. Ing pakibat tamu king balang kaiduanan, Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ita ngan pu. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king Santo Papa, karing obispo, pari, at relihiyoso, tanggapan da sana ing sala a manibat king Dios, at ing grasya ning kasuyuan king mabilug a banal a kapulungan. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a banal a kapulungan, tanggapan tamu sana ing sala at grasya ning tutung kasalpantayanan at kapamintuan king Dios. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing mabilug a yatu, kamtan tamu sana ing sala ning pamisasanmetung at ing grasya ning kapayapan king balang sikote ning yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang lider ning kekatamung bansa, lalung-lalu na king kekatamung lalawigan ampong balen. Pasalan no sana ning sala ning tutung kasuyuan karing tau at tanggapan da sana ing grasya ning kababan lub at masabal karing anggang memalen, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang masakit ampong misasakitan king bie, tanggapan da sana ing sala ning kapanayan king karelang bie at ing grasya ning pakalulu ampong kapaldanan a manibat king Dios, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Tanggapan na sana ning Ginu kareng kapasalamatan tamung atyu keti at ding sablang pamisa. Pakiramdaman na ing kayadwanan tamu at dinan nong alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu bie, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kayadwanan. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. O Ibpa, pakiramdaman mu sana ing aklis da ring pusu mi, at pagkalub mu sana ring aduan mi, lalung-lalu na nung makakayap la reti king kekaming kaladua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, ing tune sala at grasya a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kanita ing kekayu kakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu la reting kekaming ain. Paintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik kami lub keka. Uli na nita, ing kaluguran mung Anak, beking tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel na ning banua, yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la king arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngamingan kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat a kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuki nang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ipapagamu-amu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. At minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kami pasalamatan at pinuri, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, nya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan meng midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kami ngan sinut keka. Pagkalam mu sana, king kami ngan misulu-sulu king katawan ampon daya na, mikatmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ning nuan mu, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe da ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe da ring Apung Gracia, Divina Gracia, kekaming patun a patulunan. Pauli ning pamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasukmi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, at ding mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kemi pung lugud at kasalpantayanan, baus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakit tamu pu ngeni nang mikakametung tamu ngan king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Panalangin tamu. O Dios, lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang ing bayung bie pigkalub mu kekami, pasulungan ing lugud mi, at papanatilian na kami king tula ning kayarian mu. Iti adwan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para king kapabaluan. Mumuna pu, ding pung makatuki, ila pin ding programa para king kaduang aldo ning kekatamung nobenaryo angga king aldo na ning kapiestan. January 25 pu anggang January 31, 2021, kadua anggang kawalung aldo ning nobenaryo. Alas 5 pu, Rosaryo at Novena. Alas 6, Banal a Misa. February 1, 2021, kasiam a aldo ning nobenaryo at bisperas ning piesta. 5 p.m. Rosary Novena Prayer, 6 p.m. Pontifical Mass a panimunan na pung Most Reverend Roberto C. Malyari, D.D. February 2, 2021, aldo Martes ning kapiestan, 4:30 a.m. Misang Kapampangan, 6:30 a.m. English Mass with live streaming, 8:30 a.m. Solemn High Mass with live streaming, Celebrant Most Reverend Florentino G. Labarias, D.D., and concelebrants, 10:30 a.m. English Mass, 12:30 p.m. Baptism, 4 p.m. Misang Kapampangan, 6 p.m. Solemn High Mass with live streaming, Celebrant Most Reverend Pasiano B. Aniceto, D.D., and concelebrants. Kadua pu, deta pung ating pabinyag king daratang a February 2, ing pamagpalista pu agya angga ya mu pung January 31, 2021, Domingo. Ala pung maganap a pamaglista king aldo na pu ning kapiestan. Katlu pu, magumpisa pu bukas anggang February 1, pwera pu itang aldo Domingo, ala ta pa mu pung misang alas 7 na pu ning abak. At katataulian pu, reta pung bisang maglimus kandila para king daratang a kapiesta ning Candelaria at ing kekatamung patulunan king February 2, 2021. Malyari kayu pung maglimus king danewanan ning kekatamung pisamban. Malyari tamu rin pung manyalanging kandila karin. Ing pung pamamendisyon karing kandila, maganap ya pu king February 1 at February 2, 2021. Dakal pung salamat. Ing pung sponsors tamu pu at offerers bukas, January 25, 2021, BEC, Couples for Christ, Dolores CPC, Kakutud CPC, Severa CPC, Don Teodoro V. Santos Institute, Doña Asuncion Lee Integrated School, Kakutud Elementary School. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu ngeni at ikanta taya ing Salve Regina. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At ing mayupayang Ginu ning Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa, adaun tane, ume tana ngeni at dala tamu ing kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Para pu king masanting pung pamaglual, manatili tamu pung makalukluk at paninayan tala pu ring ushers para pu king exit. Dakal pung salamat. Pasibayu pu, manatili tamu pung makalukluk. Paninayan tala pu ring ushers para king exit. Dakal pung dakal a salamat. Sa pagka Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be